Indaba nizifundelwa nguMabudela. Indaba ezimnandi ngoxoka. Ezindaba ke azisekelezanga bunyanini, zibubuxoki kwaye ke zikwenzele ukonwabisa. Ezitshotshela phambili. Ibhaqa bulwe kanobomo iBafana Bafana liqembu lomgubo kaBobo ezeMexico ngo-2-0 baze banikwa namakhadi amabini. Ibilishwangusha ililishwa nje lomdlalo. Ayakhala ke amarasta elizwe lonke leSouth Africa athi njani esquatini kungabikho nerasta elinye. Sisazi into yokubana kuba xa sithe sanerasta siyawina. Ubuya likhumbula inqaku likaSimphiwe Tshabalala namarasta amaninzi ukukhankanya uBrand Baloyi, uMagalakalana, uSibaya, uLitswelonyana kanye namaninzi. uBafana Bafana ethi ihlaze kanobomu yona. Inqaku elilandelayo ndizalinikela kumandisi wakaMatshaya. Tikumbe ngazo zozibini kuxa wam ndithi ndithathile mntanamu, ndiyathatha nqina lamu. Kusenjalo ke lo ndiphakele inqanaba lesibini ngumandisi wakaMatshaya, umsasazi wakho senyongweni. Kwindawo yaseMzantsi Afrika kutyola ngelithi basaqhwayilekile, intliziyo zibhlungu, intliziyo zivuza igazi ngesehlo esithe senziwa ngabadlali bezebhola iBafana Bafana ngapha eMexico. Kutyola ngelithi bathe bofika ngendiza-moya bafikele e-airport yaseMexico bagqitha kwezinye iindawo. Bangcazelwe ke bafumane ezimbini zantathu ngumquma bequma apha kulo Mexico. That's why bedlalela hlobo. Ndithi mandichaze lubala loo nto. Ezi ndaba njengoba besisitshilo ziindaba ezingasekelwa nganyanini, ziindaba nje zimnandi nezokuxoksela. Inqanaba silithatha ngoku siphosa indaba kwezase-Eastern Cape eMpuma Koloni ePhaye Mambozi PE. Ndibulele ke kugxa wam umandisi wakaMatshaya. Kwiindaba zasekasi eZwide eBetramsi utyelwe uThobela ebenofasti we-10 years. uThobela uthi xa ebalisa uthe ezibuyela kwinayithi wabuya kukho intwana iphezu komkakhe. Sithetha nje uThobela nanguya ethaveni uyazintyintya, uyalila, uyabuza uyenza njani lo mntana le ntinjena. Elinye ke inqaku elilandelayo ndizalinikela kumandisi wakaMatshaya atsho ngeendaba zasekasi. Tibambe ngazo zozibini kuMabudela watyuswa ndiyaqhena uyinja mntanam rha. Xa sesilapha kwezaseMpuma Koloni kwindawo eGqeberha, kwindawo yaseFayplus icebo kuhle eZwide phaa ngasesikorini, ugqojiwe uTyler nguVitch emgqobhela i-R50 yakulo nyaka kupheleyo. Uyakhala uVitch uthi ndiqhobha njani ndiqhobhela imali yakulo nyaka kupheleyo. Uthi xa ziphendulela ke yena uTyler wazi ntoni yena ngeCrown, ngoba kaloku yena wakhe waya ngaphakathi iCrown uyazi kakhulu. Uthi xa ziphendulela umgqotshwa, ndiqhotshwa njani sogqithe neNew Year kwanyuka necricket saqala unyaka omtsha. Uthi xa ziphendulela umqhophi, hayi kaloku ityala liboli. Siselapha kwezaseMpuma Koloni eriyeni, ndiphinde ndinikele inqaku kumntakwethu uSibusiso. Ndiyathatha mntanam, aqhubekeka ndoda. Xa ndivala ndibulela ke kugxa wam umandisi ndidikwe yiloo nto. Uyantyumpantyumpeka uMakalirato ematyaleni waze wathathelwa nezinto zakhe, akanazibhedi, abantwana balala emandlalweni. Emva kokuba eskopa emaneboleka imali ngenxa yotywala, indlu inguqhusaka kuyilaa nto kuthiwa kuyijenteyisi. Ndizayinikela ke kugxa wam umandisi nenqaku lakhe lokugqibela asivalele ke iindaba zethu. Ndibambe ngazo zozibini kugxa wam ndithi mntanam masivala yikho lewe siyithetha apha. Akasetyebu notumata emveni kuba besandofihla umalume wakhe, simbona senewivu ezinja becela ufrerha, simbona sehamba ngebholo bengenamoto. Andithi kutheni, andithi ukleyimile. Iindaba zanamhlanje bendizifundelwa nguSibusiso wakaMrhwebi kunye nomandisi wakaMatshaya. Iindaba ezimandi ngoxoka, iindaba zamajita kwelasePhaye Mambozane PE eGqeberha Westville. Kamnandi mawethu.